Bangso amei along adap porphai 8 apor pen chengponsi rat chingrum amei along mei chepahemphu Mensing Terang sarphu phli dovan longri amei pensi chepahemphu pon. Laso ahut alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Madhuram Lekthe, EM Mangal Sing Timung, EM Kache Rongpipi, MAC Johnny Timung, Board Chairman Mohon Tisso, Gandhiram Timung, sarphu Lokhimon Sangha atiripi amei lapen kurupo lapen alongri tin pen kevang atum pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon ke, Lokhimon adhorom atum pu-an kachingri lapen apindeng sumpo setame langmesen chenam. Lasi Lokhimon adhorom ta Karbi atum adhorom lo, lata pusi ningje pon. Lapen rat chingrum amei kepedo pon along aningkanvang tame ketalon ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon ke, Karbi Anglong Autonomous Council budget along pen 20 lakh atangka piponpo puta kaningje pado pon. Halapu Kurusar Modon Ingti Hensek pen kaningje pon ke, non ilitum Karbi Anglong along riso ejang atum kacharli anatthu kapaprangdunji aphan akenangsot lang. Lasi ilitum apei apo atum kachepaduk abang akenangsot. Lapen Karbi hako alamthe tame rat aphan thanpo. Lokhimon adhorom arnam alamthe laheihui chethan pon pen mesen pen mei pajut pon. 100% si Karbi pusi nangthan. Je 1946, 16 June si Hemphu Lokhon Ingti Hensek Kurusar amahang theklo. La thekdet pen aphi 1959 aningkan, 1959 aningkan February 5 aningkan si, chiklo si alangliphan Kurusar pu hok ponlo. Laso aphrang ta alangli arnam pen kelong ajakong pen an rat aphan than pachinilo. Ta rat atum aphan hok ave, sa kehokvek abangke 1959, Thangthang achiklo niphai pho arni, February 5 arni si alangphan kehok ponlo, alangli Kurusar lapen arnam pensi alangphan ke ahirjume kipi, arnam si alangliphan bor kipi, laso ajoine pensi penan atum alangliphan kroilo Lokhimon adhorom. Kroisi ingdangbong, ingdangbong pen inglong do, inglong kedodet kali, thoi inglong lapen anparta me Assam along pen angtan, Meghalaya puno, Arunachal puno, lahai a-Karbi atum ta penang an aphai do je Lokhimon kekroi. Lasi Lokhimon adhorom kekroi atum aphan isi chororo te un-e. Lokhon Ingti Hensek Kurusar ta kipukang, dovan pusi kipu. Mondir ke bang atum alam. Sa dovan pusi kipu. Lapen ilitum apindeng sumpot labang ta ilitum ke chitini nangne. Lasi nangtum theklonglo. La pindeng sumpot an tame Karbi atum pu pirthe pen keplang. Laso pindeng sumpot si alangtum ta rimponlo. Lasi alangtum aphan chororo te un-e. Kurusar arnam aphan ke Kurusar pu. Lapen ko kekroithu adular aphan ke Kurupo pu. Lasi lahai tame alangli Karbi amen pensi irponlo, lapen mesen alamlo. Lasi alanglitum ingthirpi. Lasi neli ahin pen tame ning aklong pen Karbi Anglong Autonomous Council pen CM Relief Fund ahin pen tame kipi kapajirji aphan neli pangdakponlo. Lapen anparta me April achiklo adet abangke arni abang hokponpelang. Aron barim kekroi atum an tame si chuning ke kechenglo. Pining abangke ingdeng hini laso aron barim machingrum amei tame Karbi People Hall along, Taralangso along, ningkan sek Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along hadak dopon nangji. Hala aphai abang ke lakh 2 bak doji pusi neliphan birta nangpale. Lasi April chiklo hala ta dak doji. La ilitum Karbi atum ta isi kachingrum angtheklo. Mane ke UCF, United Christian Forum pu atum ta chudo-iklo. Christian adhorom atum mane kroi-an. Lokhimon atum kekroi-an tame dak Diphu headquarter along pini ingdeng phli doan rat amei pidolo. Lapen ke ako ingdeng hini aron barim non la April achiklo la tame ako aron barim kekroi-an lahai ke party chibupepin song chejongjepin si aron barim kekroi-an ke dak chingrumpo. Dei te. Nangli ahin pen Lokhimon aron pen itum message kipi kangtung, dak Tirikam ahin pen message kipi kangtung abang lalo. Athe non apor ke, non Lokhimon akai along ke itum kaike tame, itum kurusar Lokhon Ingti si kangthan der, Lokhimon akai, Lokhimon ajuk along ke, ketok, kelang, kaporhi, kacharli le ave je itum, pirthe longri along tame itum, kacherekom aphan sungkrung. Lasi labangso angbong ke kadokave itum, Lokhimon aron pen batdet, Karbi akhei do-an sitame, adhorom tin, akhei tin along sitame, alangtum amethang methang adhorom kekroi ateng pen ingthir-et pen keklem ponji aphansi itum kaike tame choningri pon pade pon. Athe non apor ke riso yang atum sitame lapuson doje, kecho ason tame kangri kangkrang. Itum Lokhimon aron, Lokhimon aron pu abang kali. Non akai ke riso yang atum bisi koi ke jua kabathu dopik, lapen cigarette, gutka lahai kecho atum dopik. Lasi halahai tame itum isi awareness kipi pon kangtung abang lalo, pini labangso rat chingrum amei amen pen nangtum aphan itum Karbi Anglong adangpi aphan itum message kipi pon nangke lalo. Lasi kecho ason tame emethang kerengji aphansi chocho nangji. Lasi Lokhon Ingti si aphan itum kedan pon do. Kecho aphan ta cho nangji, sitame kithi aphan ke itum cho nangne. Lasi kecho pensi kithi, kecho pensi kereng. Tebei phis tame itum kereng-et aphansi itum choklem cho nangji, kereng-et aphansi itum chocho nangji. Lasi pirthe ke arnisi pen chi-ovegi lake pirthe aron dolo. Ahok lo nanglitum nangkarju alam. Labang ke kapatirpi pon lapulo tangte lake nelitum dak phli doan longri angkang. Phli doan longri angkang mate phli doan longri amei ahin pen nelitum cherapsi ladak nelitum Tirikam amei sengsi nelitum phli doan longri angkang alongsi nelitum labangso amei arat atumsi nelitum labangso amei abang ke chepatirpi ponlo. Tangte laso apendel alon kedo kadokave angton dolang. Tangte ladak hala tri ashram atum, hala longri kethom atum, ladak nangcherapdun, nangcherapdunde. Alanglitum pen nangcherapdunde pu ke nelitum puno, sitame kechepatirpi nelitumlo, alanglitum ahin pen sitame ning kangsam pen ke nangpidunlo. Alanglitum ahin pen sita nangpidun. Alongri tin pen sita nangpidunlo. Dak phli doan longri angkang lake nelitum non amat ke don 29. Don 29. Doan, hum 29. Adoan abang. ডিফুৰ এই মহা নগৰত ৰাজ চিংৰুম আমে নামেৰে লক্ষীমন সংঘ তথা লক্ষীমন ধৰ্মৰ এখনি সমন্বিত সভা অনুষ্ঠিত হৈছে। এই সভাখন মূলতে লক্ষীমন ধৰ্মৰ এক আধ্যাত্মিক পৰিৱেশে বিৰাজ কৰিছে, কাৰণ লক্ষীমন ধৰ্ম গুৰুদেৱ লক্ষণ ইংতি হেনচেকদেৱে বিগত 1959 চনৰ 5 ফেব্ৰুৱাৰী তাৰিখে প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল, অৰ্থাৎ প্ৰৱৰ্তন কৰিছিল। আজি লক্ষীমন ধৰ্মই প্ৰায় সমগ্ৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলতে বহুত বিস্তাৰ লাভ কৰিছে, আধ্যাত্মিক দিশত, সামাজিক দিশত বা অৰ্থনৈতিক দিশত আৰু সমাজৰ মাজত আৰু একত্ৰিত বা আৰু উন্নতিৰ জখলাত আগবাঢ়ি যাবলৈ সচেষ্ট হৈছে। প্ৰতিটো পিছপৰা যিসকল জনসমূহ আছে, তেওঁলোকক আধ্যাত্মিক দিশেৰে স্বাৱলম্বী হ'বলৈ বা শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি যাবলৈ যি লক্ষীমন সংঘ, যি লক্ষীমন ধৰ্মৰ প্ৰচাৰ আৰু প্ৰসাৰৰ লগত জড়িত, এই সংঘই আজি প্ৰায় চাৰিটা আমাৰ আঞ্চলিক সমিতি গঠন কৰি প্ৰায় আজি চতুৰ্থ সমিতিৰ অন্তৰ্গত আজি ডিফু মহানগৰতে হওক, আজি এই সভা অনুষ্ঠিত কৰিবলৈ আমি সমৰ্থ হৈছোঁ। আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে লক্ষীমন ধৰ্ম অকল ধৰ্মীয় ক্ষেত্ৰতে নহয়, উঠি অহা যুৱচামক ধৰ্মীয় ভাৱধাৰাৰে সমাজৰ এজন প্ৰতিষ্ঠিত ব্যক্তি বা দেশৰ সুনাগৰিক হিচাপে গঢ় দিয়া প্ৰতিটো দিশতে কাম কৰি আহিছে। বৰ্তমান অসমৰ কথাই কওঁ, আমি নিকুচিয় গুচি কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ৰ মাজত এইটো বহুত মানে জানিব লগা কথা যে আমি নিকুচিয় হৈ ইয়াৰ ভূমিপুত্ৰসকল হৈ অসমৰ ইটো মূৰৰ পৰা সিটো মূৰত আমি বিচৰিত হৈ আছোঁ। এই সভাসমূহৰ জৰিয়তে আমাৰ মাজত যিবিলাক অভাৱ অভিযোগ আছে, অৰ্থনৈতিক দিশতে হওক, শিক্ষাৰ দিশতে হওক, ৰাজনৈতিক দিশতে হওক, যিবিলাক আমাৰ মৌলিক অধিকাৰ কোনোবা যদি বঞ্চিত হৈছে বা লাঞ্ছিত হৈছে, এইসমূহ বিষয় লৈও আমি এনে সভাৰ সমিতিৰ মাধ্যমেৰে আমি ইজনে সিজনৰ মাজত মত বিনিময় কৰোঁ। ঠিক তেনেকৈ ক'বলৈ গ'লে অৰুণাচলতো আমাৰ ঠিক তেনেকৈ আমাৰ কাৰ্বি সম্প্ৰদায় বা আমাৰ লক্ষীমন ধৰ্মাৱলম্বী লোকসকল আছে, তেওঁলোক সেইখন ৰাজ্যত কি ST মৰ্যাদা, যিটো অনুসূচিত জনজাতিৰ মৰ্যাদা পাবলৈ সক্ষম হোৱা নাই। এনে ক্ষেত্ৰত আমি ৰাজনৈতিকভাৱেও বা আমি ধাৰ্মিক দিশৰ তৰফৰ পৰাও আমি সেই বৰ্তমানৰ অসম চৰকাৰকো আমি অৱগত কৰিব বিচাৰোঁ যে সেই জনসমূহক যাতে অৰুণাচল বা অন্যান্য ৰাজ্যত বসবাস কৰি থকা কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ক যদি অনুসূচিত জনজাতিৰ মৰ্যাদাও যদি দিয়া নাই, কিন্তু অসম চৰকাৰে এই দায়িত্বটো ল'ব লাগিব। কাৰণ অনুসূচিত জনজাতি হিচাপে তাত যদি মৰ্যাদা পোৱা নাই, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে ভাৰতীয় নাগৰিক হিচাপে নিজৰ মৌলিক অধিকাৰসমূহৰ পৰা নিশ্চিতভাৱে এইটো বঞ্চিত হৈছে। গতিকে যোৱাকালি অসম চৰকাৰে আমাৰ ডিব্ৰুগড়ত যিটো উপ সচিবালয় হৈছে, তাতে মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে ঘোষণা কৰিছিলে যে অৰুণাচল প্ৰদেশত বসবাস কৰা মূলৰূপে মৰাণ জনগোষ্ঠীক তেওঁলোকে অসমৰ PRC অৰ্থাৎ স্থায়ী বাসিন্দা প্ৰমাণপত্ৰ দিবলৈ গৈ আছে। আৰু এই মৰাণ জনগোষ্ঠীসকলে, আমাৰ ভূমিপুত্ৰসকলে অসমৰ অসামৰিক সেৱা, ACS, আৰু অন্যান্য যিবিলাক প্ৰতিযোগিতামূলক পৰীক্ষাত তেওঁলোকে অৱতীৰ্ণ হ'ব পাৰে। এই দিশৰ পৰা চাবলৈ গ'লে আমাৰ কাৰ্বি নৃগোষ্ঠীয়সকলে তাত বসবাস কৰা কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ক, জনগোষ্ঠীক অসম চৰকাৰেও PRC অৰ্থাৎ স্থায়ী প্ৰমাণপত্ৰ প্ৰদান কৰি অসমত যিবিলাক প্ৰতিযোগিতামূলক বা অন্যান্য যিবিলাক চৰকাৰী যিবিলাক চাকৰি, যিকোনো প্ৰতিযোগিতামূলক পৰীক্ষাত তেওঁলোকক অৱতীৰ্ণ হ'বলৈ তেওঁলোকক সুযোগ দিব লাগে, প্ৰদান কৰিব লাগে। এই আজি আমাৰ এই সভাৰ যোগেদিও আমি বিভিন্ন অঞ্চলৰ পৰা, বিভিন্ন আঞ্চলিকৰ পৰা আমাৰ ইয়াত যোগাযোগ ৰাখিছে বা আমাৰ ইয়াত উপস্থিত হৈছে। আমি তেওঁলোকৰ লগতো লক্ষীমন সংঘৰ তৰফৰ পৰাও আমি তেওঁলোকৰ পৰা বাৰ্তালাপ কৰিছোঁ, মতামত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। সেইদৰে মই লক্ষীমন সংঘৰ সমন্বয়ক হিচাপে মই তেওঁলোকৰ লগত আছোঁ বা মই তেওঁলোকৰ হৈ বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বৰ্তমান শাসকীয় পক্ষকো মই জনাব বিচাৰোঁ যে আমাৰ অসমৰ লগতে উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ যিবিলাক ৰাজ্যত সিঁচৰিত হৈ থকা মূলতে কাৰ্বি সম্প্ৰদায় অৰ্থাৎ অসমৰ ভূমিপুত্ৰসকলক তেওঁলোকৰ শৈক্ষিক, আৰ্থিক যিকোনো দিশতে তেওঁলোককো যে অধিকাৰ, তেওঁলোকৰ অধিকাৰসমূহ যাতে প্ৰদান কৰে। এয়ে, ধন্যবাদ কাৰ্টন। Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News.